s-qqar ara. Dagi d taselwayt n la Croatie, aytmaten, i d-ibedden i tefranin-agi n 2019 ad d-iḍrun di tmurt-agi di Lezzayer. Ad twehmeḍ neɣ ad tcikkeḍ neɣ ad k-yafeg uqermud. Nḥewwes ad nefhem, nenna-yas balak d Ǧamal Weld Ɛebbas i kem-yesɣendfen, ini-am-d belli Lezzayer tif la Croatie, tenna-yak non, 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 ẓriɣ belli Lezzayer tif ara la Croatie, u yerna ẓriɣ belli les supporters algériens ifen akk les supporters à travers le monde, et c'est ce qui m'intéresse, meḥsub d annect-nni ɣef wacu i d-tbedd nettat, axaṭer tḥemmel l'ambiance n les stades, u tḥemmel les stades. Amek? Tu veux dire mačči d taselwayt la Croatie? Oh! Tagi mačči d taselwayt la Croatie. D anta-tt ihi? Bon, akken nettwali aɣ-qqaren mačči d taselwayt la Croatie, aytmaten, tout simplement tagi d tazzayrit, eh oui, sefḍet allen-nwen neɣ qqimet, tagi d tazzayrit, isem-is Amira Sa. Oh! Amira Slim. Donc, c'est bon, le problème est réglé di les stades, aytmaten. Donc, à partir de 2019, à partir uzekka, c'est-à-dire, mi d-tbedd officiellement, tura, à partir, donc, des stades, Allahu Akbar, Amira. Non, c'est interdit. Allahu Akbar, Amira. C'est interdit aussi. Allahu Akbar, Amira Slim. Allahu Akbar, Amira Slim. Allahu Akbar, Amira Slim. Donc, c'est réglé. Yiwet n lǧiha tama tayeffust. Allahu Akbar, Amir DZ. Yiwet nniḍen tama tayeffust. Allahu Akbar, Amira Slim. C'est réglé le problème-agi. Mazal kan problème nniḍen n ubrid. Allahu Akbar, Amira Slim. Allahu Akbar, Amir DZ. Ah, wah, ad terwi. Ad terwi di 5 juillet. Llan widak i k-yennan ur neẓri ara meḥsub ansi akka d-tekka tmakrunt-agi, meḥsub ur ẓran ara l'histoire-ines, ǧaɛen aṭas i k-yennan belli si Tunes i d-tusa, puisque win yusa-d si Merruk, llan widak i k-yennan belli tkundani-tt déjà, tesɛa aṭas n txazabiyin, meḥsub di tmurt-agi n Tunes, nekkini ad wen-d-iniɣ ẓriɣ belli ceggɛeɣ tamdint-agi, ceggɛeɣ meḥsub widak-agi n yufga uqermud, wwin-aneɣ-d ṣṣḥiḥ akken qqaren, ufan-d belli si lkermus i d-tuɣ aẓar, mačči si terga uɣanim, imi akka tettwalim ay atmaten, zur wudem-is, ḥercaw wudem-is, imɣin-d mam isennanen akked ikermus deg ucebbub-is. Ma d wigi ay atmaten i qqaren, nekkni bxir meḥsub, nitni bxir, ma d tamurt tebqa ɛla xir. Nekkni nenna-yas ur tezmirem ara ad tpartisipim ar Tour d'Algérie-agi en 2019, nitni ak qqaren nezmer ad npartisipi ar Tour d'Algérie-agi en 2019, xas akka meḥsub yufeg-as luviyut-agi, nnan-ak y a pas de problème, tura il est en panne, mais d'ici 2019 ad t-nripari. Nekk akka ttwaliɣ ay atmaten, xas ad s-ɛiwden amutur, ad s-ɛiwden la carcasse, u ad s-rnun rrwadi, mais yeddimudi ay atmaten, yeǧǧa-t lweqt, yeddimudi ukamyun-agi. Di tmurt-agi tqeddmen ay atmaten, ma sun argaz ameqqran, bɣan ad s-xedmen tajmilt, neɣ ad s-xedmen l'hommage, ttaken-as un boulevard. Par exemple, ad ddmeḍ dagi di Fransa, par exemple, avenue Charles de Gaulle, à côté, la plus belle avenue du monde, Champs-Élysées, Clemenceau. Rnu-d, voilà, Clemenceau. Ma dinna ɣur-neɣ nekkni ay atmaten, nekkni, par exemple, bien sûr, argaz ameqqran, xas akka tuṭṭeḥ di la taille, ad s-fken une impasse, une impasse Bouteflika akka tettwalim, ur ẓriɣ ara ma tella vraiment l'impasse-agi d ṣṣeḥ, ufiɣ-tt sur internet, mais une chose est sûre, amdan-agi yexisti, u yerna d aselway, en même temps, Lezzayer attan en pleine impasse, donc ça résume tout. Ma d wagi, aytmaten, isem-is ccariɛ-agi as-fkan i wagi, ur neẓri ara soit yuyet s yisyaḥ, parce que yuyet en 57, mais d cahid quand même, c'est-à-dire asmi tefra lgirra, yesɛa 5 ans, soit yuyet s yisyaḥ, aytmaten, neɣ ahat yemmut après timunent, après l'indépendance de l'Algérie, yemmut, donc wi t-yenɣan, donc c'est bizarre. Isem-is akka, isem-is Bucareb. Ah, d'accord. Bucareb, isem-is akken win akka yeṭṭfen tajmaɛt n leǧnas, tajmaɛt n widak-nni yettakren, kif kif Bucareb. Donc, ad tafeḍ ur iruḥ ara président l'APN armi yella d ccahid. Non, lukan yella d ccahid, yezmer ad d-ibedd. Daɣen lukan, ah, bref, yefka, yeẓra kan acu iḍerrun akk dagi. Ma yella ur tesɛiḍ ara tamusni, ay atmaten, a tiyessetmatin, d ayen isehlen maḍi, ad truḥem ad tgaǧim à l'armée. Ad tkecmem d lkabran normal, ad tkecmem d aǧundi, ciṭṭaḥ kan tuɣalem d lkabran, mbeɛd tuɣalem d capitaine, mbeɛd tuɣalem d commando, un général, et cetera, et cetera. Sinon, ma tuyiḍ déjà s casquette à l'avance, t'es pas obligé, meḥsub t'es pas obligé de passer même pas le service-nni obligatoire. Ma d wagi d Macron akked Rebrab, akka ttwayem myayen di temdint-agi n Charleville-les-Mézières, stenyan le contrat, ak qqaren stenyan waḥed d imelyaren u d imelyaren n l'euro. Llan widak i k-yennan belli meḥsub Macron isaɛed Rebrab, neɣ d Rebrab isaɛed Macron. Bref, msaɛden gar-asen, siwa Lezzayer ur tsaɛed ara taswiɛt-agi, axaṭer kan tsaɛed Lezzayer, argaz am wagi, imelyaren am wagi i yinvesti di Charleville-les-Mézières, ad ten-isservi kan i 40 millions les Mézières. Ma d wagi, atmaten, c'est un grand homme aussi, c'est le concurrent n Rebrab-agi direct, wagi d Monsieur Ali Haddad, l'intellectuel Ali Haddad, yenna-as, moi, je veux investir aussi parce que moi j'ai le niveau très, très, très avancé de Vinci, yenna-as, je vais faire approfondir le France pour les Français, yenna-as, apprendre le France pour 30 jours, ouvrable. Non, Rebrab, non, on même pas. Ma d tagi twayem, ça résume la situation, aytmaten, di tmurt-inna n Lezzayer, c'est-à-dire, la tlata leḥwayeǧ kan i ineqqen, snat waqila i ineqqen, c'est-à-dire, ma ur k-ineɣ ara le bus n Ḥmed Uyeḥya, ad k-tessebya la trappe n Ɛli Ḥeddad, c'est-à-dire, même la loi de finances-agi n 2019, kif kif, c'est dans la même logique ad gardin les bus-nni, c'est-à-dire, ma ur temmuteḍ ara en plein voyage daxel lkar n Ḥmed Uyeḥya, c'est-à-dire, à l'arrivée, ad k-tettraǧu la trappe n Ɛli Ḥeddad, tout simplement. Ma d wagi, yenna-yak, aytmaten, yenna-yak, c'est-à-dire, ملابس المرأة تحكي تربية, yenna-yak, c'est-à-dire, llebsa n tmeṭṭut meḥsub tḥekku-d neɣ tettbeggan-d ɣef ttrebga n baba-s, ɣef tismin n gma-s, akked ɣef tirrugza n wergaz-is. I nettat anda tella l'histoire-agi. Bref, nekkini acu ttwaliɣ di tteswira-agi, liḥala meḥsub uṭruṭwar-inna, ihedder-d mliḥ ɣef la corruption n lmir n ubrid-inna, ɣef les détournements n chef de daïra, ɣef la corruption, et cetera, n lwali. Aṭas n widak i k-iqqaren belli llan les extraterrestres, nekkini je confirme, aytmaten, ad wen-d-iniɣ belli non seulement llan, mais abrid-agi usan-d bac ad installin. Ayɣer? Parce que yumayen-agi mi d-usan, mačči ttun, mais ur wwin ara, ur yerran ara les soucoupes volantes-nsen, ǧǧan-t-id dagi, les ovnis meḥsub, uẓan deg-s ttjur. Mačči d ttrebga ur ttrebgan ara, neɣ d tamusni ur ssinen ara, imi sersen wagi di tlemmast n uṭruṭwar, non, mais xeẓret belli nini d tawafya i ttafgen. Donc, à partir d'aujourd'hui, yeqqan-aɣ tannumi, wa nelmed amek ara nɛic akked les extraterrestres, meḥsub ad tṛuḥeḍ deg uṭruṭwar normal, din din ad teṭṭfeḍ la soucoupe volante, ad tafgeḍ, après ad d-terseḍ, ad tiliḍ ttejra, et cetera, et cetera. Ben voilà. Ma d tamurt-agi n Lezzayer, akka tettwalim daɣen, ad tettheggi iman-is, ad tettinvesti di les trottoirs, ad txeddem les gazons, mačči d les gazons, non. D tibḥirin n lkif ara txeddem, ay atmaten. Ayɣer? Parce que akka tettwalim, mbeɛd la Hollande, Canada tlégaliser lkif, meḥsub ad truḥ ad d-taɣeḍ lkif normal dinna ɣur-sen. Normal, bac ad segnen ccɛeb-nsen. Iba Lezzayer theggi iman-is, tinvesti si tura, tenna-as ad ẓẓuɣ tibḥirin, wa s-d-xedmeɣ ẓẓerb-agi, asmi ad tt-nlégaliser, ad tuɣal ɛinani, ad s-tekkseɣ kan ẓẓerb-nni, wa d-iffeɣ ccɛeb ad yekseb. Ma d ccɛeb meskin, justement, yenna-yas neɛya, meḥsub yenna-yas diru-na stade, neɛya di lkif. Iffeɣ-d pour une fois, neɛya di lkif, bnun-aneɣ fell-as. Wagi, aytmaten, akka tettwalim, ihi, c'est la fin du mois, iruḥ bac akken ad d-yerr le plein n l'essence, yufa-t yerna mačči d kra, mbeɛd yebɣa ad icarji takarḍiwt-ines umitru, tugi ad tɛeddi la carte-ines lbanka, mbeɛd iweḥḥi, aytmaten, ur izmir ad ikemmel s tkeṛṛust-ines, ur izmir ad iṭṭef amitru. Mbeɛd mi s-d-isawel mmi-s, isawel-as-d mmi-s, ini-as: "A weddi, ini-as, je capte pas, aql-i deg umitru." Ini-as mmi-s: "Amek akka i truḥeḍ s tkeṛṛust, aql-i deg umitru? Ad tmesxreḍ fell-i." Ini-as: "Bɣiɣ ad teẓreḍ, ihi, réellement aql-i s tkeṛṛust, mais aql-i di les escaliers, bref, mačči tout à fait deg umitru." Ini-as: "Amek akka, mmi-s, amek akka teṭṭfeḍ akka les escaliers s tkeṛṛust, ad tmesxreḍ fell-i?" Ini-as: "Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, en tout cas, mačči deg ubrid i lliɣ, mačči deg umitru, aql-i dans un trou, a miru." Ma d wagi tettwalim, ahi, ay amur ikḍem ara, tamusni d lehna di tmurt iḍeggren apyanu. Non, mačči d tamurt iḍeggren apyanu tagi, tagi teḍra-d di tmurt-agi n Tunes, tamurt n yizem-agi i ixeddmen akked-neɣ. Amek i teḍra ihi? Wagi rran tamurt d agudu, rran yiwet tɣiwant d agudu, wagi d anaẓur meḥsub, c'est un musicien, iruḥ ad d-iwwi-d apyanu-ines, yinstali-t di tlemmast n ugudu-nni, ay yavi musiqa, ifilmi-tt-id direct ar Facebook, tellement aṭas i tt-ssenzihen, uɣal ugaden isetḥan, ceggɛen-d akka tettwalim snat n tmacinin, mbeɛd din din, rran-tt d tamdint, meḥsub cebbḥen-tt-id akken ilaq. Ma d widak-agi, nnejmaɛen, fran ɣef iqerray-nneɣ i tt-fran, nihni ẓran, nekkni ur neẓri. De toute façon, même nitni, tebra ma ẓran, des fois refden kan ifassen-nsen, akkagi comme ça, meḥsub s lkurs d asawen, awa yerfed afus-is mliḥ mliḥ, ad twaliḍ yiwen deffir-agi, yeṭṭes, ma yerfed afus-is quand même. Bref, ẓran une chose, ils sont sûrs d'une chose, belli ayen akka votan contre ccɛeb. Meḥsub aselway contre ccɛeb, l'APN contre ccɛeb, Fransa contre ccɛeb. Bref, tout le monde contre, acu yexdem ccɛeb-agi n Lezzayer, acu yexdem? Malédiction. Ma d la loi de finances-agi 2019, ad nuɣal ama d ɣur-s, aytmaten, yettekka-d ciṭṭaḥ n meḥyaf, wwin-tt-id contre les immigrés, je ne sais pas pourquoi. Zik, nnan-ak, c'était pas, meḥsub, t'as pas le droit de tebded kan à les élections, neɣ ad tuɣaleḍ d aselway, tura non, ils ont poussé encore le bouchon plus loin, ma d immigré, aytmaten, par exemple, tura di tmurt, bac akken ad teččeḍ ddaǧaǧatun, s 50000 kan, voilà. Ma tzemreḍ-as-d. Oh, ma tella des immigrés, par exemple, aytma, bac ad teččeḍ apuli, 650 dinaratun, ma mačči d meḥyaf wagi, d acu-t? Bref, nekkini mačči immigré, nekkini mačči d aɛaṣimi, aytmaten, nekkini d mmi-s n tmurt, ad ḥerceɣ tayaziḍt deg Umecras ar Nabil, s 200 duru. Atan enfin ffɣen-d, serrḥen-asen-d, enfin tameddit-agi ad tɛeccin akken qqaren, neɣ ad ččen imekli akked twacult-nsen, u azekka zemren ad uɣalen ar lmiti-nsen, u ad ẓren imeddukal-nsen, c'est un plaisir. Ceggɛet-aneɣ kan la photo neɣ la vidéo. Ulac. Amek akka ulac, ad qqaren ffɣen? Ah, en fait, les généraux-nni i d-yeffɣen, ma d les journalistes-nni, mazal-iten di ḥebs, donc ur zmiren ad d-weṣfen, même pas, neɣ ad ceggɛen la vidéo, rien du tout. Widak aytmaten d liḥiṭist akka ttwalim di tmurt-inna n Lezzayer, zik quand même llan leḥyuḍ uɣur senden, bac ad kaptin cwiya, bac ad tili la tonalité, mais tura akka ttwaliḍ tellement xedmen-ten akk di garage, ur d-yeggri ara rien du tout, mi d-yeggri ciṭṭaḥ une barre, neɣ yiwen upuṭu kan, ad twaliḍ zzin-as akk, senden akk ɣer ɣur-s. Ah non, mačči d les Algériens wagi aytmaten, widak-agi d les Chinois. Eh oui. Fais comme chez toi, mais n'oublie pas tes Chinois. Aytmaten, même les Chinois, aytmaten, i l'adaptation à l'algérienne, akka tettwalim, ils ont essayé de redresser, walan belli mačči d kra tettredressiḍ, yuɣal serrḥen-as ula d nitni, cekken-as aɣyul, senden. Bonne sieste. C'était le Face to Face-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face to Face n ssmana tayeḍ, ma nedreɣ ṭṭif ara ṭṭaq.